Subjudul na parjolo, buah sarikot pakaubuhon partodion, tajaha majo paragraf sia. Taida majo sian sejarahnya. Bodang do pasu-pasu taringo partodion dari jalo halak Kristen dia pada parjolo. Alai Yesus dohot akka apostel nama do, panobaon nasitongi lau disegai. Ahana di persejari hamu di perpunguan? Dang boy modom. Dang boy marmeami. Denggan, buasa ikon manangihon di perpunguan? Rimangi ma, songo dia molo sinoak, dang manangihon tiki di pabua Jehovah tu ibana, isara lau mabain parawi. Alai dang songoni namasakan pak. Toho, ditangihon ibana do, gabe malua maibana. Hamu pe, ikon manangihon do asaboy malua. Sidok di Sada Musa ono mayat 22. Dibayan sinoak masude songon natinonahon ni debata tiban. Songoni dibayan.